Man abbara ay takallama fi ulumil qaumi wa afadaha lil muridin min disati ihsanihi ay mulahiban anna ta'birahu wa ifadatahu tilkal uluma nasya'a min ihsani ay amali salihati sabiyati bil bisati alladhi yajlisu alaihi inda wulil mawahiri asmatatul isaatu ay askatatul isaatu wa mukhalafatu rabbi fa yang qabidu andal katabiri lima ya'tarihi ta'im min al-khajali wal haya bisababil maksiyati allati sadarat minhu. Ini pulang dua macam. Ini kisah urang lah. Ini kisah urang nang memandar-mandar ilmu tasawuf terbagi kepada dua. Orang nang memandar tasawuf itu terbagi dua macam. Ada orang nang memandar tasawuf itu inya itu merasa bahwa ilmu itu dari dirinya sendiri. Ada sebutin kita. Nah, ada yang merasa bahwa ilmu itu bukan dari inya, hanya dari Allah kepada Allah. Ada yang kedua kayak itu. Nah, ciri-cirinya menurut pembicaraan yang panjang ini tadi kita ringkasakan cirinya. Apabila orang memandang tasawuf itu perasaannya ilmu itu dari dirinya bukan dari Allah. Apabila kena inya subuh malawar bangun kalau laginya mandal itu kesupanannya itu cirinya. Nah, wasababu dzalik musyahadatul isanatik karena inya itu memandang ilmu itu dari inya bukan dari Allah. Waman abbara min bisati ihsanillah ilaihi ay mulahidan anna ta'birahu wa ifadatahu tilkal uluma nasi'un min ihsanillah ilaihi ghaiban an ru'yati nafsi lam yasmut idza asa'a. Nah, kalau orang yang memandang ilmu itu dari Allah kepada Allah, maka tetap aja nya memandang itu tadi. Tetap aja nya memandang itu tadi. Kalau ada perbedaan waktu itu berbalikannya ay mulahidun anna ta'bir kalau terang bislah ay lam yaskut an dari ta'bir idza sadarat minhu maksudun li anna ghaibatahu an nafsihi wa musyahadatahu li wahdaniyati rabbi wa qayyumiyatihi aujabat dira'atahu ala dzalika. Qayyumiyah tadi kita kekayaan Allah, bukan qayyum itu daripada qiyamuhu. Nah, qiyamuhu binafsi artinya berdiri dirinya. Maksud berdiri sendirinya kada bahajat. Arti kada bahajat sugi arti sugi kaya. Nah, jadi qayyumiyah itu maknanya kekayaannya. Jadi orang ini memandang bahwa ilmu itu bukan dari aku, tetapi daripada Allah. Dan ilmu itu bukti Allah Ta'ala kaya. Kekayaan Allah. Walidha qila jira'atul janan tuntikul lisan wa tutlikul anan. Keberanian hati menimbulkan menuturkan lidah dan melepas akan tali nang maikat lidah. Tasbiku anwarul hukama'i wa humul arifuna billahi ta'ala al-alimuna bihi aqwalahum. Orang-orang yang sudah sampai kepada Allah majuzubka orang itu atau wasil nang dari salih lah sebutannya orang itu makomnya hukama di atas pada ulama. Kalau ulama orang alim, ya kan? Ada hukama di atas lagi ini. Nah, lalu cahaya-cahaya nang dari Allah di hatinya orang nang sudah hukama ini, badahulu cahaya itu masuk ke dalam hati orang nang mengawaninya, mengawani duduknya, atau mengawani di hati, yaitu mengingatakan. Nah,
Aku misalnya lah duduk di majelis guru kok. Nah, atau aku duduk sorongonan tapi aku mengingatkan guru kok. Nah, cahaya nang di hati guru, hikmah nang di hati guru kok itu masuk ke hatiku. Saya sudah masuk cahaya ke hatiku itu selalu bersih. Bersihnya itu berhak untuk menerima kata-kata guru tadi. Ya sudah bersih, jadi istiadat sudah ada. Datang karena guru itu memenderinya kok, tendernya itu resap masuk sama sekali dan mengakui jujur habis ya. Kada berpikir lagi kalau kang jujur kan salah berpikir katanya. Nah inilah artinya Allah Ta'ala mengangkat derajat seseorang yang hukama di atas para ulama. Sebelum sidin berpandang sudah diandaki Tuhan di hati nang cagar dipandang sidinnya persiapan menerima pandang itu. Jadi apa ujar sidin aja. Lalu nang didengarnya dari gurunya itu tidak ada lagi nang pados, tidak ada lagi nang pahit, tidak ada nang masin. Semua nang didengarnya gurunya itu manis dan lembut semuanya. Nah itu. Lalu tidak ada mengiktiraf, tidak ada marah, tidak ada macam-macam mendengar suara hukama itu dari situ. Asalnya hatinya dulu tadi, artinya ada sudah bersih tadi, karena cahaya daripada hati orang hukama tadi masuk lebih dahulu ke dalam hati sinang cegar di pandara tadi. Itu lamun inya duduk di majelis guru memendari, atau inya duduk serongonan aja di manakah mengatakan gurunya, itu cahaya nang di hati gurunya tadi masuk ke hati murid tadi, lalu luas bersih. Tinggal lagi guru ini di rumah merasa nang bahwa muridku mengatakan apa, lalu guru ini pulang, nah mengangkat tangan, ya kau umpama berdoa tak, ya kau mau berdoa tak mengangkat tangan, masuk doanya itu ya kau doa tak, langsung masuk ke hatinya si murid itu kata. Itulah Tuhan mengangkat derajat orang hukama, yaitu orang yang sudah sampai kepada Allah, baik majdzub maupun nang wasil, artinya bakas berjalan. Hukama marahnya orang itu. Tasbiku anwarul hukamai aqwalahum. Sebelumnya berpandar sudah masuk di hati orang nang kaya ahli Madinah bahari. Sebelum Rasulullah datang sudah mahadang di hatinya apa aja. Nah itu modelnya kayak itu. Karena di dalam kitab di sini ada juga, tapi di dalam lain pengbabnya ini ada, di kitab lain ada juga lah. Nah orang-orang yang sudah hukama baik majdzub ataupun nang wasil, Allah Subhanahu wa taala memberi kepada mereka dua lapis pakaian. Apabila diangkat sampai wa imma majdzub wa imma berjalan nggak sampai dua lapis di balik pakaian. Nang ketambayan pakaiannya yaitu kiswatul jalal, dibari pakaian jalal, ujar kita haibah. Nah itu haibah dibari. Lalu haibah ini tadi tujuannya, hikmahnya membuangi nafsu dan hantu nang ada di hati orang nang cinta lawannya. Ini orang nak cinta lawan orang wali ini diberi Tuhan pakaian dua, pakaian nang jalal tadi. Jalal ini hikmahnya membuangi hantu
dan nafsu nang ada di hati orang nang mengasihi ini. Pahamlah? Di sini nani orang nak kasih lawan wali, tapi di awak orang ini hantu ada, setan, nafsu ada juga, amarah artinya. Tapi cinta lawan wali, maka wali ini menghadapi orang ini memuruk pakaian jala tadi. Nah, lalu muntungnya ini keluar, nang kaya bemamai. Nah itu, nang kaya padahal ada bapak, ada bemamai, ada nang kaya kasar, padahal ada. Memang jalan ini. Namun diumpamakan ujar Zuruko, nang kaya sikat daripada kawat, kaya sikat kawat. Muntungnya ini kaya sikat kawat. Jadi disikatakannya lawan katalinga siapa? Katalinga nang tapi orangnya kasih, orangnya dulu kasih disikatakannya itu lah. Sikatakannya tujuannya apa? Nafsunya tadi hilang, hantunya hilang. Artinya supaya memang kalau orang bersikat-sikat tuh tujuannya ke sana. Nah, itu dalilnya Rasulullah bersabda, nusirtu birru'bi masirata syahrin. Nusirtu birru'bi masirata syahrin. Kalau Nabi Muhammad hendak datang kepada musuh 2 bulan lagi hanya sampai musuh itu sudah, nah takutan sudah mendengar kabar aja Nabi hendak datang 2 bulan takutan sudah, karena di situ ada nafsu, di situ ada hantu. Ini kisahnya ini lah, itu kisahnya dalilnya yang artinya jalal. Kemudian orang yang kadang mengasihi pangkalan wali, kadang ada kisah disikat-sikat sidinnya, kadang ada urusan sidin. Kan kalau orang kasih lawan wali, sidin kan membalas kekasihan orang itu. Lalu orang ini rigat, napa ada keluar sikat napa? Sikat kawat, lorong telinga. Nah, jadi ini kita supaya tahu. Namun sudah tahu, terima kasih adanya sikat daripada kawat tadi. Sebab untuk membersihkan. Lamun kita pada tahu atau tahu juga sudah cuma lengah sama eleh kalau tahu juga ini. Mbahnya baluman disikat hanya menampilkan sikat itu sudah, lalu melawan, artinya hati ini melawan hati. Wah ini kadinya wali pun mengkaras kayak ini, mengkejam ini, katulah. Nah bersihnya katulahannya ada. Di mana katulahannya? Kada dapat syafaat kada dapat ilmu di situ anunya luputnya. Nang kedua pakaiannya pakaian jamal atau pakaian baha itu ya jamal juga, pakaian keelokan ini nang kedua ini hikmahnya Tuhan meulahkan pakaian ini tadi ya kah, hikmahnya ya kah, magnetis menarik hati orang nang sudah berasih tadi, nang sudah berasih tertarik kan sini, sudah berasih lalu tertariknya, punya belum berasih kadang mau tertarik juga, tapi sudah disikat tadi lalu lawan sidin tuh apa tertarik lawan sidin. Jadi nang tadi berasih, nang kedua tertarik, artinya menambah baparak hati menambah baparak lawan sidin tadi. Dan disebutkan jamal ini tadi, baha ini tadi, pertama menarik tadi, maksudnya memberi pakaian nang daripada nur, nang dari Allah. Pahamlah tak? Manusia tak dululah di si anak, lamunnya belum berasih awaknya, maulah dipurukakan pakaian nang hanya keumpat karena rigat juga pakaiannya, diberasihi dulu. Masalah berasih hanya diberi pakaian.
sehingga anak itu tadi sesudah diberasihi tadinya berdiam aja, dimandi disikat berdiam aja, merasa kadangnya malah imung aku tidak dapat pakaian, untung berasi diberi pakaian, maka jadi manusia juga si anak tadi, artinya jadi wali juga badudi pang ini nang pakaian ini badudi badahulu sikat dulu. Nah itu pang sikat nang didulukan hajar apa dalilnya pakaian baha dalam Quran, wa alqaitu alaika mahabbatan minni. Ada lagi di ayat lain dalilnya, innalladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan, ay alqallahu fi qulubil mu'minin mahabbatan lahum lilladzina amanu wa salihati itu tadi. Tapi ini yang kedua nih, kedua sikat dulu, sikat. Ya kapender orang kampungan bahari telah kisah pater tak, pater, ada pada pater aja, nah jar, anu pohon kulit pisang kan, kulit pisang nunda aja belah ditembak napa, pater, nah ini, ya kan? Nah, padahal kadinya malaikat itu menembak si pohon kuininya pang kulit pisang kada inya ada hantu. Nah hantu itu hinggap di pohon apa, nah di kulit pisang ditembaknya oleh malaikat. Nah tapi lantaran kulit pisang ini mau dihinggapinya hantu, habis rabitnya. Jadi diumpamakan kulit pisang ini seperti nafsu. Datang hantu di sini, pada temboknya. Nah itu tadi, itu ujar orang kampungan aja itu. Nah, pahamlah. Lamun nang ampun kulit pisangnya paham, alhamdulillah sudah hilang hantunya. Amin tuh tak. Mun kada paham, dasar malaikat ini kejam benar. Kenapa jadi kulit pisang nunda sampai bebelah-belah? Inya kada paham. Nang jadi kada paham ini kada ada yang menyampaikan. Jadi inanya nang kasalah itu kenapa nang menyampaikan ini kada menyampaikan, sehingga manusia banyak ketulahan. Mesti dipadahkan dulu, ya kan? Nyawa mesti dapat sikat kan nyawa. Itu mesti kena mamain tuh habisnya. Nah itu jadi mau paham itu, insya Allah aku dapat baju ceritanya. Maka mau dapat baju itu langsung jadi orang dinas, baju dinas ke sana. Nah.